Club Junta, building better Africa. Ndikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Atende limodzi panonso pa Radio Lomwe. Muli ndine wa DJ Rod Nomunyana, mphunzitsi wa ma DJ. Ine kuyakukulasindika akakusanane ndasowesa. Muli bando paseni moni Blantyre, ku Lilongwe, kumzuzu, ndatiye paseninso moni. Osayiwalanso kusomba kumangochi. Muli bwanji uphalombe, mulanje? Matumika yolinga ndalire ine. Atidasowana chigawo chapakatichi, ndendatiya ifeso amunyanane tilipo, titulukire apo. Tekera ndinako nditafuna atakusowa. Timabwera ndi nkhani za ndale, ndiye mukhale pamene pamusatalikire. Asandione kumasaku ngati munulisiwepo. Mr Mkulukuta Moyo, Profesa Arthur Peter Mutharika, amachoka mboma lija la Blantyre, chigawo chakummwera kulowera chigawo chapakati. Ine ndasowesa ndasowe. Ndiye mtsogoleri wa dziko ameneyi wakambatu mawu kuuza ku mtundu wa Malawi. Ndasowe ndasowesa ndasowe. Akuti ngakhale muzimunena, iye alibe nazo ntchito. Ndasowesa. Bola iye chimene akuchita akuchidziwa. Ndasowe. Ndipo pali avwivwivwi ena akuti akumufalisa kuti akuti iyeyo amwalira. Ndiye wanenanso pombo kunena kuti ine ndili moyo, ati amwalire ndiwo. Ndiye paja Baibulo limafotokoza kuti okumba dzenje adzagweramo yekha. Nonse amene mukumfunira Profesa Arthur Peter Mutharika mafuno oyipa kuti amwalire, akuti dzenje limenelo muzikumbira nokha. Wayankhula choncho profesa. Ndapangako zochuluka ine pamoyo wangawu. Komanso wadandaula kwambiri pa nkhani ya misewu. Akuti mmene ndachoka ku Blantyre kulowa mulilongwe muno, guju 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 misewu. Ndiye wanena kuti boma limene lapita lija laononga misewu kwambiri, ndipo wauza nduna yake a Jappie Mhango, nkawauza kuti ukonzetu misewu iyi, ndimakudalira kwambiri mnyamata wanga, misewu yayipa kwambiri. Mtsogoleri aziona kuyipa kwa misewu. Amene ndiye Profesa Arthur Peter Mutharika, Mr Mkulukuta Moyo, wafotokoza kutero. Ndiponso alimbikitsa Malawi kuti ndiuzeni pano, akudya nyika ni ndani ndipo akudya chiteze ni ndani? Amalawi ansangala, ayankha mwabwino kwambiri. Aliye bwana, tisakunamizeni, ife tikudya bwino kwambiri. Ndine chirombo chirombo ili ndijenjezo. Zina langa ndi Rodi Nemunyanane, mphunzitsi wa ma DJ pompano pa Radio Lomwe. Indi wanini ndasowesa ndasowe. Ndiye ndimangofuna ndilimbikise kwa nonse amene mukukumba dzenje kuti Profesa Arthur Peter Mutharika agweremo, ndimafuna ndikuwuzeni kuti dzenje limenelo mbambadi mugweramo nokha ndipo mukayikidwa zenizeni. Takamfunseni DP Joshua, adalosera kuti profesa amwalira. Lero DP Joshua ali kuti? Mukapeza kuti ali pansi pa nthaka. Ndasowe. Akutero to amunyanane. Iye tikhalenso pano tikambirana nkhani za Agape Khombe komanso Billy Malata. Osayiwalanso tikhale pano tikukambirana makamaka amene akuseka mashopu, kunena kuti akuti akunyanyala chifukwa choti boma likufuna kuyika ndondomeko ina yotolerera misonkho, ndiye iwo ali pakalapakala kupanga ma demo. Ndikhale pano ndikuwasambwaza. Sindingayike kumbuyo anthu odana ndi chitukuko, anthu amene akufuna kuti dziko lizilowa pansi. Tinene chilungamo, anthu ochita malonda ndi amene amafuna kuti dziko lizipita pansi, chifukwa akufuna azithawa kutolera misonkho, ndi akuyenda m'misewu kumapanga ma demo. Koma ndi ayamikira chipani cha DPP amene akuyendesa boma lero, kunena kuti inutu muli ndi nthawi yabwino kwambiri. Imene mmapasanso anthu kuti azipanga mademo, ndipo munthu wina aliyense ali ndi ufulu opanga mademo. Si nthawi ngati yachakwera ija anthu amene amakhapidwa kuti akapange mademo yaya, koma pano tikuona ndithu anthu ali pakalapakala kupanga mademo. Asiyeni azikayimba makwaya kunsewuko. Muwasiye onse amene akupanga mademo, osathamangisa iyayi. Mwasiye azituwa milomo, azitupa ndi kuimba makwaya amademo. Iyayi, muziyimba makwaya uchoncho, koma ife pano sitingakuthiremoni iyayi. System ina iliyonse, chifukwa cha umbuli, kusapita ku sukulu ndi kusaphunzira, system ina iliyonse ikamabwera kuno ku Malawi anthu amadana nayo. Jefa munyanane, tatiyo tikambepo kuti system ina iliyonse ikamabwera kuno ku Malawi, anthu osaphunzira, mbuli zimalira. Koma system yeli yabwino kwambiri. System imene ndiyoti ifuna kupindulira ife amene Amalawi kuti dziko lathu lizitukuka. Ine pamoyo wangawo kukhala osauka zikuti yanditole ine. Ndiye timafuna ndiziuze mbuli zonse zimene zimachita malonda mdziko lathu lino la Malawi kunena kuti umene mukuchita undi umbuli, usapita ku sukulu, kusaphunzira, cholinga mmafuna muzibera boma. Ife sitingakuyike moni ya mmafuna muzibera boma inuyo, mmafuna inuyo musamapereke misonkho. Ndiye lero lomaona kuti akuonererani, ndiye lero mukutengana kumatutana nkumapita kunsewu ati kopanga mademo. Pangani mademo, muzikayimba makwaya amademo. Kaya mademo muzipanga pasiku katatu, tione kuti pakati pa inu ndi boma angaluze ni ndani. Boma tusilimaluza, boma silimaluza, ndipo boma silingataye kanthu. Mwakhala masiku angapo osasegula mashopu, koma ndimafuna ndikuzeni kunena kuti mukuluza ndi inuyo, osati ndi boma limene likuluza ya, chifukwa mukangosegula, siku limene muti musegule shopu yanuyo, boma litolabe misonkho basi. Usaganiza, umbuli, usaphunzira. Hari ya boma abwere pano atiphunzisa, akuphunzisani zichani? Muziphunzira boma likutolera misonkho? Maiko anzathu akamabweresa masystem ngati amenewa, amangokamba kuti date yakuti tiyamba kupanga zakuti, sikukhalanso misonkhano ya. Komati anthu aku Malawi kuno amafuna ati china chilichonse aphunzisidwe. Chimozimozinso ngati mmene kumabwera Smartmatic, ife amunyanane tidali pano kulira nawo, e Smartmatic ifuna ibere zisankho. Aya munyanane, simuzatheka ya. Tipangenso choncho bwanji? Kuimba kwa Iloni Ntopola kuchokeranso konkuja boma la Thyolo. Kulina ndi kuyenda pansi inaliwodabwa kwambiri, ndikakumana ndi nyamata wina wake atakumudwa, koma nali ndi chithunzithunzi mumtima malingaliro ndimene nakumudwira nyamata nandidini kukuze. Ndikamukuza, nyamata webwanji makumuka chotere? Ananduza, mwene iyi ndayendetsa ine kuchipatala, ndapezeka nako kachilombo, koma ndineyo mwana masiye, mayi ndi bambo ndilibe. Ndinamuza, imeneyo sinkhani, mozimozi nokundiona leso, mayi ndi bambo ndilibe, ndipo ndinapita kuchipatala, andipeza nako kachilombo, koma panopa ndimalandira mangwala kumasatira ufumu kundiona thupi lonse ndikumamwa mankhwala owanga ndibakitiriyamu mayiwa. Tiyende limodzi panonso pa Radio Lomwe, akatundu ana mandro. Bambo wanga ndibakitiriyamu. Ndili pafunanso tikambirani nkhani ina yaying'ono kwambiri mayiwanga ndiyalawi. kuti Amalawi mukamafuna kusatira zinthu muzisatira awanthu, osamangosatira zina zilizonse ya. Angwiyanga. Kunja kuno kuli madobadoba Odala kuchipatala. amene afuna kuti azipusisa Amalawi pandale. Kumene kuli moyo wanga. Iwowo akati adya mnyumba mwawo amadya nkhani za ndale, akapasidwa ndi andale ena Angwiyanga. ndi amakaadya. Odala kuchipatala. Ndimafuna ndikambe nkhani ya Agape Khombe. Komanso Komanso Billy Malata amene akuti afuna azipanga mademo muno mMalawi, kunena kuti asiyeni azikapanga makwaya amademo. Koma inu Amalawi osauka, musasatire anthu ameneweya, chifukwa anthu amene wawa akumakonda kuti akutengeni inu muzikapanga nawo mademo, koma akupindula ndiwo amademo. Pang'ono inu wachinyamata anzanga, chimodzimodzinso amayi abambo, mundimve bwino. Kupita kuchipatala inu kukayesesa magazi, kupezeka ndi kachilombo, limenelo silikhala fungo. Kusatira uphungu inu kumalandira mankhwala ndikumamwa, mukhala ndi moyo kwa nthawi yayitali. Ambiri timaona dibwidibwili kwa sauzi kutenga akumalandira mankhwala ARV. Ndeti mafuna ndikambe pano, ndinene pano, nena kuti osamangotengeka ndi zina zilizonse yayi. Mukaona anthu akumapita kunsewu kumakapanga mademo, asiyeni amene azikapanga mademo, azikayimba makwaya amademo, chifukwa akamapita kumene kuja amakhala kuti akuyimba kwaya. Wina aliyense amakhala akupanga zake, iwo akumapindula. Ndiye Agape Khombe pamodzinso ndi Frederick Malata ndi madobadoba amene amadya kundale, ndi madobadoba amene amapasidwa ndalama kuchokera kundale. Ndiyenu mukamangosatira zina zilizonse, anzanu azivala majekete, inu muli choncho. Anzanu azipita ma private kumakabwereka magalimoto nkumakwera, inu muli choncho. Kumbukirani kuti Billy Malata wakhala akumagona mmakalavati nthawi yayitali. Kumbukirani kuti Agape Khombe wakhala akugwirira ana nthawi yayitali. Ndiye watulukamo mmene muja, pano panaona kuti aa, nkhani zakundendezi sizabwino, yankoposa bola ndizingodyera anthu andale. Ndiye mafuna ndikuwuzeni nkhani ya Agape Khombe, kunena kuti musatengere za Agape Khombe ndi ana m'ma street oti agona ma street nthawi yayitali. Akuyang'anira kuchipatalako ndikumene kuli moyo. Ndithamangirenso makamaka kumachinga kuti ulosi wakwaniritsidwa, anthu kudana pachipale. Nkhondo pa dziko lapansi, tili m'masiku osiriza. May Lord mercy be upon us. Shalom. Monga masiku osiriza, zizindikiro mama tikuziona, nkhondo, ifa, nthenda komanso njala, malemba lachalero kuperesera kuona maudani apachibale, ndalama lero kukawanisa mtundu, onena chilungamo lero angodedwa, ngakhale kuphedwa mwachisoni. Ambuye, ndagwidwa ine ndimata chakuzamawa ata ine sinziwa, anthu sawerenga zamwe wanzawo, chikondi chako napandalama. Ambuye, kodi mubwera liti? Musatilandise kumoto. Ambuye, chonde musachedwe, mzanga woti mwatiyetirabe. Ambuye, kodi mubwera liti? Ana anu tili pangono yopya. Ambuye, chonde musachedwe, ochita zoyipa izo zake. Zonse zimafera kuchokera pamphano pa radio lomwe akatundu anamani. Chilungamo ndithu chidata, tinkadalira hadatsekedwa pakamwa lero mila Kumapeto kuno ndimangofuna kuti tikambirane ku nkhani yoyendesa boma, ndu ingopotesedwa. pamene anzathu awakuyendesa boma a chipani cha DPP. Andu mododomesa ukati i waiputa nkhondo. Nthawi zambiri ndimakonda kuchenjeza. Kumwe kuchoke mbama ndithu sudziwa. Ndimafuna ndikuchenjezeni anthu a chipani cha DPP, Zoti kunena kuti kuyawe ena kukanira ulosi uti nthawi zina kupanga chinthu chosokonekera ndi bwino. Wakwaniritsidwa. Ngakhale Yesu Khristu amene ukasama adalowa ntchalichi ndi kuwakwapula amaloni. Yantusalabada. Mukamasekerera china Malata, mukamasekerera china Agape Khombe, komaso chuma. Adafunika amene wakuakwapula. Komanso ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti achipani cha MCP amene adaononga dziko kwambiri, anaba kochuluka, adasokoneza misonkho ya Malawi, anakagula fetereza ku bushale, anthu osaja mukungu ayang'ana. Onayenera anthu amene mwatizimule, mwagwire, mwapitise mndendemo, mwamange. Musatilandise kumoto. Chifukwa chani chimene apa ndikunena izi? Uye tonde musachedwe nzanga woyipa tiyetirape ambuye kodi mubwera liti ana anu tiri pangondo yoopsa ambuye chonde musachedwe ochita zoyipa izo zake. Chinene chilungamo pano kuti anthu amene aja anayenera onse akalowe ku ndende. Achina Chakwera wakalowe, achina Chimwendo wakalowe, achina Kunkuyu wakalowe, achina Samukawale akalowe, achina Zikhale Ng'oma akalowe, achina Jesse Kabwira akalowe. Zimenezi ndi zimene inu a DPP munayenera kupanga, chifukwa ngati kuli anthu amene asokoneza dziko ndi anthu ake ndi amenewo. Musatilandise kumoto. Chipangenso choncho bwanji kuimba kwa Kana Blash kuchokeranso boma lija la Tchiola kuti a iweyo. Akuti amunyanani tapangani yapansiyo imeneyo iya imeneyo iya imunyanani amwaisewera kwa nthawi yayitali tikufuna imene Kana Blash kuchokera mboma la Tchiola. Sisi ya bring you into my life, moyo wanga unasangalala kose ndingapite tali ndimakala ntendere. Umandimila foni ukandisowa, umabwela kuteni kuzandiona, umanditana dedi imakwitana momi olemekeza chikondi chatu kuti chikule. Rudo mama yakashanda se komazo sezinomo uimba foni nomo ubwela kuteni nomo mamino why. Ngati mwapeza wina umasule ah. Ngati mwapeza wina ndiuze ah. Rudo warisi kushanda inokudisisa kuli bwino ndipeze wina ine ah. Ngati ndiwe wanga zimafoni ukandisowa ngati ndiwe wanga ziyakafoni ndikaimba ngati siwe wanga undimasule lelo lino ngati siwe wanga nambala yanga tilitani ngati siwe wanga don't pretend like loving me darling. Umata bwanji kusangalala opanda ine umata bwanji kumanjoya opanda ine. This is all you pay me after everything. This is all you pay me after all. Kodi ndichani sina chitile kwa ino. Kodi ndichani sina chitile kwa ino. Ndalama ndimakupasa, sovala ndimakukulira, au titi mapita kulikonse kufuna kulilongwe timapita kunzuzu timapita ulataya timapita. Zonse zimafika kuchokera pompano pa radio lomwe Tanzania muli ndine wa DJ Rod nomunyanane mphunzitsi wa ma DJ Mr Malawi. Timapita Zimbabwe timapita ndikaonesesa sokoza kundipa Takhala chete nthawi yayitali tatiyayi tisukepo. Ndikaonesesa sokoza Ati kodi amunyanane adalipo ere? kundipa Ife tilowera kuti tilimo muno. Better let me go, baby let Bwanji mundilole kuti kanthawi kasalaka ndigaweko moni. Ndiyambe ndi Blaza Wini kwa Maunde muli bwanji? Ndopaseni moni. Eto za mashini muli bwanji bwana? Ndopaseninso moni. Master Kamasho muli bwanji bwana? Ganizani Chikaonda muli bwanji? Afanuero Nzende inunso muli bwanji? Reston Justice muli bwanji? Ichikonti Machiga Plaza muli bwanji? Christopher Admini Waine muli bwanji? Jonathan Namiwa muli bwanji bwana? Tatiye ndopaseninso moni. Christopher Yohane kumufulu North muli bwanji? Nanga nyamata wanga ali bwanji? Mr. Flam Plaza muli bwanji? Ndopaseninso moni. Yohane Pongwe Plaza muli bwanji? Ndopaseninso moni. Atati abwera muli bwanji? Yusufu muli bwanji? Radio Long ndopaseni moni. Anti Tamiya muli bwanji? Anti Chimwemwe muli bwanji? Aine makonda nonse amene mamvera Radio Long iye ndopaseninso moni kwina kulikonse kumene muli. Langa zina DJ Rodi ne munyanane amphunzitsi wa ma DJ. Boma lizikuwapula ndipo boma lizimanga kwa anthu onse amene adasokoneza misonkho ya Malawi. Boma linayenera limmange anthu onse osasekerera wina alisi amene adasokoneza misonkho yayi. Ndimafuna ndi achenjeza chipani cha DPP, mwadekhesa kwambiri ndi chifukwa chake anyapapi amenewo akukutolani, koma mudayenera mumtengeko mmodzi yekha akayambe kugwira jere ngati mmene adagwirira akulu aja. Timalize choncho bwanji programu yathu ya chigawo chino cha madzulo. Akuti ndi ng'alula akazakwaziziwa iweyo. Bwanji mundilole kuti tisiyane pamenepa. Munali ndine wa DJ Rodi nemunyanani. Tikumanenso mpulogalamu ya mwadzuka bwanji. Muli pati mukuyendera pano. Mwaweruka bwanji.